Ma nan enteng pado tadi, ma nan ringan pado tadi? Ringan kini. Ringan kini? Ya. Iyo bana, Mak? Iyo bana. Ha, cubo tagak, Mak. Bao bajalan. Ha, ba rasonyo. Ma nan ringan pado tadi, Mak? Ringan kini. Ringan kini? Ya. Alhamdulillah ya, Mak. Ya. Ayolah, bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato ambo nan salah di dalam pengobatan alternatif Ucu Singo Barantai, ambo mintak maaf sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Iyo model tu, Pak. Utang wak sabagai hamba Allah bausaho. Wak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puta lakang deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Utang wak sabagai hamba Allah bausaho. Iyo model tu, Mak, Pak. Baa perkembangan Apak, Pak, salamo barubek di siko, Pak? Mak? Alhamdulillah. Hah? Gak dari aja, Mak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Mamak ko nyo kanai biriang. Yang kini ko yang kabara kali, kaampek kali ko yo, Bu? Yo. Yang kaampek kali. Buliah, Mak, minta maaf, Mak. Cubo buka baju, Mak. Baa contohnyo yang kini, Mak. Buka apo kain, Mak, sensiangan sarawa. Tolong kamera didakekkan. Mamak ko patamo tibo kamari indak bisa bajalan. Alhamdulillah, dicaliak tampak dek awak taraso yo, Mak. Ko patang ko ngeri ko, kini lah barasiah. Nah, tingga manimbuakan kulik baru. Iyo model tu, Mak. Yo. Makan baa kini, Mak? Ya, makan lah, ada lah. Lalok baa, Mak? Lalok lega tu. Sanang yo. Lah sanang. Ya. Biasonyo salamo Mak sakik koko, bisa lalok, Mak? Ndak bisa lalok. Ndak bisa doh. Kini alah bisa yo, Mak? Ya. Alhamdulillah. Nan paruik mamak ko caliak. Alhamdulillah lah barasiah. Mohon maaf, Mak. Cubo tagak, Mak. Ah. Congkek, Mak. Alah enteng raso yo, Mak? Lah. Makan, alah, lah aman. Ya. Lalok lah aman yo, Mak. Cubo caliak balakang, Mak. Yang di balakang pun alah tipih. Alhamdulillah, lah kulik. Kulik dasar ko yo, Mak. Nah. Tingga di muko lai. Bagian muko masih mamutiah. Kutang wak sabagai hamba Allah bausaho yo, Mak. Ya. Mudah-mudahan capek cegak yo, Mak. Ya. Cubolah duduak, Mak. Iko yang kaampek kali. Yang kaampek tu, yo. Iyo, yang kaampek. Iyo, kaampek kan? Iyo. Ha. Kalau biriang ko nyo sasabuna awak ndak pindah doh. Ha. Tapi kalau panau, kurok, ha, tu iyo. Lah rancak paruik ko, lah rancak. Patang tu mama masak. Maaf, Mak. Ya. Cubo baco bismillah sakali. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Ya Allah, hinggalah hamba-Mu hembuskan. Yo, tarik napas, Mak, jan basanda, Mak. Nah, tu. Tarik napas, Mak. Sasudah wak cabuik beko, wak tanyoan, jawek deh. Buka muluik, Mak. Ya Allah, hinggalah hamba-Mu membersihkan penyakit di batang untuk membunuh. Allah. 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 Angek dingin kaki, Mak. Angek dingin, Mak. Dingin. Dingin rasonyo. Ya. Dingin. Sampai ka ujuang jari. Dingin. Baa dinginnyo, Mak, mambuih-ambuih di dalam kaki ko raso? Ya. Raso ado nan kalua. Iyo bana. Ya. Ha. Rasonyo elok, Mak. Angek dingin, Mak. Angek dingin, Mak. Dingin. Taraso manjala dalam dagiang tu ya, Mak. Ya. Mandingin raso di dalam dagiang. Allah. Ah, cubo banapas, Mak. Ambiak napas, Mak. Ma nan enteng pado tadi, ma nan ringan pado tadi? Ringan kini. Ringan kini? Ya. Iyo bana, Mak? Iyo bana. Ah, cubo tagak, Mak. Bawa bajalan. Ah, baa rasonyo? Ma nan ringan pado tadi, Mak? Ringan kini. Ringan kini? Ya. Alhamdulillah ya, Mak. Ya. Ayolah, bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato ambo nan salah di dalam pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, ambo mintak maaf sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Iyo model tu, Pak. Utang wak sabagai hamba Allah bausaho. Wak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putar balakang deh.